Bombalay ediler, anda-mında patlay ediler, biz saqlana edik evimizde. Er kesin ne, nemseler kelgen soñ sığırlarını tutıp aldılar. Bizim bir sığırımız bar edi, o sığırın qaçıp keldi, qaçıp keldi, soñ anam onı mısırboğdan yapqan bir çalaş sayın bir şey bar edi, onıñ içine bağlap, sağıp bizni baqa edi. Bir kün evel, dedi, ev-evden cürip soldatlar kişilerin yazıp cürdiler. Anam olarğa sual berdi, Ne içün yazıp cüresiz, ne oldı? Soñ bir danesi ayttı, Sizlerin vısılat etecekler, siz azırleniñiz, dep ayttı. Anam vısılkanı bek yahşı bile, tak kak anasını, babasını toje vısılt ettiler. Başladı azırlenmege. Episi işte şeylerin böyle toplap, bir dane çuvaldayın şeyge tikip qoyğan. Tikken, i bir legençik bar eken kiçkene, o legençik içine de qoyıp baylağan, kak çemodanday yapqan. Qazan baqırı aldı, o asma qazannıñ içine çoq kürpe, boğday, arpa, bir şeyler qoyğan, ne bar evde, azırlegen i beklep otura. Azırlegen soñ eşite, çto kişiler cüreler. E, soldatlar kirgenler. Vot gotovtes, uje budem vısılat vas den. İ çıqıp ketkenler. İ aytqanlar, kelmeyler, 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 dey ağam. Ana, ayta eken anam, bar, Reşat, baqçı, ne olğan anda? Epsileri arabadan aydaylar anav köyniñ çetine, dey eken. Aydı, şimdi bizge de kelirler. Azır oturıñız. Azır otura ekenler. Birev kelmey bularğa. Kelmey, kelmey. Unuttılarmı dey bizni dey. Soñ ana alğan bir araba, araba bar eken atlı. Ep şeyni yükleyen, özü ketken. Özü kete i voyennıy kişiler gezeler. A eto çto takoy? Ço tak nagruzil mnogo dey, ala anav boğçanı köterip ata, bir şeyni köterip ata. Davay, yejay, dey, daje özü bir naçalnigidir da, özü kete. A, anam ayta, Reşat, bir şeyge baqma, balam, tüş de anav boğçanı al, bir şey almasañ alma, odan ayırılma, onı yanıñda tut, dey. A men balalarımnı baqarım, dey. Meni anam postoyanno yaza edi. Yazğan soñ bildi, çto babamız Guryevde zavod quralar, razılıq berdiler. Bizim 46-ncı yılı biz kelip çıqtıq Guryevge. Babam bizni qarşıladı. Biz bir yıl zemlânkada oturdıq. Balalar, sizge yüzüm ketireyim şimdi. Kak eto tak yüzüm? Biz öyle şey, qartoptan ğayrı şey körmedik Krasnovişerde, a tut yüzüm. A eto yüzüm degil, voroneşka, maslöna deyler. Ot, üstünde böyle qara-qara tomalaçıq neleri bar, yagodkaları. Yüzüm dep bizni quvandırdı. Biz aşadıq, o tatlı, mejdu, tatlı edi. Menim babam postoyanno ayta edi, bir pervıy tsehte çalışa edi, tatarlarnı cibermey ediler vit, a ruslarnı postoyanno to Yaltağa, Himzavod, nefteperegonı, himzavod oçün vrednıy. Halqlarnı cibere edik. Cibergen kişige ya fındıq, ya ceviz, ya yüzüm tamırı, daje cülek bile sımarlay edi. Episini öyle bağça yaptı. Postoyanno Qırımda öli, Qırımda böli. Babam postoyanno istey edi köçmege. Balalar ösecekler, tatarlarğa evlensinler. Bir-birlerini ürmet etmek. Aqayıñdan yüksek olmaycasıñ, özüñ alçaq tutmağa. Evde maalinde aşın-suvun bermege. Mına 67 yıl ekimiz bir yaşasaq da, bizim o çalışa edi, obed er vaqıt vovremya doljen uspet. Ana, ana da ayta, sen meni yahşı baqtıñ, onıñ içün men bu qadar yaşadım, dey.